Selam arkadaşlar. Öksürüğe bıçak gibi kesen sarımsağımız lazım ve kaynanmış süt lazım. Bize gerekli olan 3 diş sarımsak. Sarımsağımızı çok iyi bir şekilde dövelim arkadaşlar. Sütümüzü kaynattık ve arkadaşlar sıcak süte ilave ediyoruz ve karıştıralım arkadaşlar. Sarımsak ve süt boğazdaki balgamı atmaya yardımcı olacaktır. İçemeyen arkadaşlar sarımsağın suyunu alıp içine katabilirler. İçerisine bal ilave edebilirler ve biraz bekletelim. Bir 5 dakika sütümüz soğumadan ılık içelim arkadaşlar. Çok sıcak da içmeyelim. Sütümüz bu arada hafif ılımaya başladı. Sıcak sütün içine koyalım sarımsağımızı. Ciğerlerde boğazda balgamı söküp alacaktır. Sarımsağın ve sütün yardımıyla balgamı söküp atacaktır eminim. Yatmadan önce eğer ki içerseniz daha çok faydasını göreceksiniz eminim. En az bir hafta deneyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah hepinize şifa olur. Süt ve sarımsak bir arada. Balgamı söküp attıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum değerli takipçilerim. Kanalıma abone ve destekleriniz benim için çok önemli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İçerisine bal da ilave edip iyice karıştıralım arkadaşlar.